Pamiarsa, capaian pendapatan parkir Perumda Bukti Praja Sewaka Dharma, BPS, Kota Denpasar, warsane mangkin kakantenang becik. Mabinayan ritatkala pandemi COVID-19 sane ngaonang wilangannyane. Warsane mangkin Perumda BPS madue anjeng pikolihannyane langkungan 13 miliar, raris ring semester kapertama kantos Juli warsane mangkin sampun mamargi dasaan miliar rupiah. Direktur Utama Perumda BPS Kota Denpasar, I Nyoman Putrawan maosang akeh wilangan inucap rauh saking kalih genah parkir, inggih punika parkir ring sisin margi ageng miwah pelataran. Rauh mangkin retribusi parkir ring sisin margine sampun manggih ring wilangan lingkungan 6 miliar, saking anceng awarsa sane wantah langkungan 8 miliar rupiah. Selanturnyane genah parkir pelataran sampun manggih langkungan 3 miliar, saking anceng 5 miliar rupiah. Anceng bulanan saking parkir sisin margine wenten langkungan 700 yuta, raris anceng pelataran langkungan 11 yuta rupiah. Punika mawinan katah wilangan bulanan kakantenang sampun nglangkungin anceng. Yening kahanan sakadi inucap, kantun mamargi kantos Desember, majanten ancengan sida kapanggih. Rauh mangkin kawentenan genah nampinin pikobet ring sajeroning nglimbakang parkir santun sayan kosaknyane pemukiman penduduk, kakantenang meweh ngruruh pamargi utawi genah parkir anyar. Inggian ring pengelolaan parkir tepi jalan umum utawi parkir gedung miwah pelataran. Ring sajeroning miolihang lahan kosong sane sida kaanggen lahan parkir khusus meweh kapanggih tur arga sewanyane mal. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.